Ompi blok tipra mothani bisingti tini tipra salu kurok jaknai rokno hani besarokno tini dofani bagai samung tangnai rokno not songgangni bisingo kaisa bisi tongmani o bisini lukurokno tini primary kumuti kharimani nukjaka tipra mothani bisingti tini o tipra mothani primary kumuti khatani thangbusogika ompi blok tipra motha president Sonjoy Jomatia thanggino tini o tipra mothani lukurokno thanggi primary kumuti kharimani not songgang bisini lukurokno oro sawai khnarika Sonjoy Jomatia tini lukurokni bwskango haikeba tini mahaikeno dofani bagui samung tangnani hingkhe tini bwskango phai samung tanglainani jorasi ongkha hini sawai khnarika mahaikeno keboba tini nogo achogui kok rwnglai tonglaimani nogo achogui kok rwngui ta tongdi phaidi ongkha Changgori khawi joba khainini jora sisung tabo chung bai chung kok banglai tonglainani joraya hinino tini Sonjoy Jomatia o not songgangni lukurokno tini primary kumuti khatani o kokrok lukurokno kok kesarkha au umhaikeno tini samung tangnani nanggo hini sawai khnarika Sonjoy Jomatia taibo sai khnarika o not songgangni lukurokno mahaikeno tini chung dofani bagui samung tangnani bagui o smai tangmani norok pogita thangdi hini sawai khnarimani koktoma kasai phaikha teibo tini borokni o primary kumuti khatani thangbisoika ompi block YTF president Devasis Jomatia tei logio thangbisoika Raju Devroma Sukindu koloi akosungrok thanggino tini o primary kumuti no kharimani o tiprasa lukurokno smai tangrimani jati kathar sogui dofani bagui samung tangnani bagui tini mahaikeno borok phiachakno dofani samung tangnai hini samai tanglaimani nukjaka not songgang bisini tiprasa lukurok bubagrano hambaiya parholo tini tipramotha ompi block committee bai khopjak oro uttor songgang bisio kaisa tipramotha ni primary committee khajakka o primary committee ni sonmelono tini phaimanjak phaikha YTF haikaba sikla mothani ompi block committee ni president borom ganang Devasis Jomatia teibo manjak phaikha tini tipramotha ompi block committee ni senior leader Sukendu koloi no khobui regional ni president rok primary ni committee ni member rok tei buma bodol ni ngui manjak phainai joto takuk kaham bukuk kaham no tuini tini oro primary committee form khaijakka toile tini je primary committee khamani bisingte obono sanani nayo je bwskangni chini choba haikaba bubagrani dagimungni bisingtei jeng tiprasano yok songmarona thangkhaniwo jotton tini logai rosinai abo hai kok salaikha to chini o committee khamani katal khamani a committee no jottono khapuni gosai nalaikha ebong bwskangni chobao borok logai ro smai sinai abono tini cheng smai tanglaijak hingkha haste ganangoi je kese kereng haikaba tiprasani je jengjal haimani no bubagra tiprasa accord honai je chengno samani a tiprasa accord no cheng lamsogo ebong tiprasa accord manani bangoi chini andolon jari tongnai ebong a tiprasa accord no dakti implement khainani ungthong hunoi tini oro primary committee ni pokho theke bwsang central government haikaba India government no cheng koihoru cheng tabobo nasingjak ebong bubagrani a tiprasa accord dakti no implement khaina ungthong hingkha o jaga teibo sanamo sugo je sara hakotor ganangaino je illegal migrant haikaba patani haphainai rokno borokni desao haikaba borokni jagao no borokno deport khaidi haikaba kifili rohodi a dabi nobo onnyanno rajyo jemon Bihar rongma hai jemon West Bengal rojakmani hai ar recently je Supreme Court order romani haikhaino Tripura obo dakti no illegal immigrant no rohona bangoi SIR haikaba nangmani podokhep dakti no nidesh rothong honoi tini o committee ni pokho thekebo jeng central government no sahoka hambai jotono।